Baba khe khasimani iko bosoi se karwi tongkha. Yang naisidi kisa. Yang naisila. Ei. Baba. Masa phano maya khoda. Goyam tola da. Behe. Oh, hai goyam tola sipo. Iko. Huijagwi karwi tongwi na. Pap da mankha? Chikonsa. Yagrogo pauna ko. Belai torkha ta. Na khana belai torkha. Kwlwgwi thangkha ta tengi rok. Tam tam mui bai mai se tongkha kisa do. Chatang. Bai tomato. Khogwi songkha. Tei chatang abai, chatang mungsa, hingke abai tomato songjak mungsa, koiphol rukjak, koiphol rukjak, tei muya mui mungsa. Chatang tam tam tong. Sadi. Chatango suri akran tongo. Hingke hasing bwlai, tarpore khamta kwkha jat bai, o khamta kiting jat sapujak. Abo khe khamta, khamka sikam hwno abono. Ang bumung le maliya do. Khamka kotor ta? Dui prokar khamta, khamta kwkha jat bo, khamta kotor jat. Hingke koiphol, hasing bwlai, muya kwran, rwinai, thas, chaktwi, chaktwi. Thok abo chakha. Chatang. Chatang. Acha, acha, acha. Mayo kungkha. Ni sori bahai khe sakha de, rogi. Komi kha kisa. Kisa komi kha po. Tini phungo kwpajak si bo hospital o. Haiphano tabuk komi kha, khe nogo phaikha ta yang nogo chwrai rogo mangnwi mangnwi. A madam sana se kwpamani sakha, pa thango. Bo madam abo, Riya madam. O ma, bo tong suti mano, puila phuru bo bwrwi na. Ang ri rok ri ang da. Kaisa bari phai hinjak na sob suti ri hinwi hinwi tong ha, madam bo. Madam, ang tak thang ha gele, bono sob suti mwrwk phai, mwrwk phai je kwrwi. Ni ang sai rikha, da kong kha, ri rok sini do. Nai, bisi cha di do, bini kisa nogo, hinwi se wngkha ba. Ano khe rwkha madam bo hwnwi hwnwi ang ma thwi mote ma thwiya madam sa. Bo miya thuklai rwkha. Borok kochor rok se phaisio hwnkhe. Miya. Mokol dui tongmai khe madam ni mokol bujang tini. Bo miya, miya borok ma thwisa bo. Ma thwliya. Bwkhanai ko pha sala ko bai ko tong. Khasigwi. Yang emergency rogi phaio hwnkhe. Tini bo maisani thandruk se kongka se rogi sok tong ma phai ba. Aro negligence khaikha hwnkhe hwsa hwnjaknai ulo. Bo negligence khaiya. Bo phaio. Ma kaisa pesa bo phai logo phai bo bui hai de le. Yang sisa rok phone khai sa sa. Chini borok chini Tiprajwk na Debbarma na. Riya Debbarma chini madam doctor tabuk Bisramganj hospital o belai kheno bo service kaham rwi tongo. Hwnkhe ba jaga onek borok rokno, borok rokni suk duk buchio bo kunu negligence khlaiya ta. Koiphol rok chadi, mwkhwi rok chadi hinwi sanai bon sate miyo. Chwng tei dori se ma bokong thagi rok borok paini hata. Abono koiphol bokong chadi hinwi, juice kai chadi hinwi. Koiphol, koiphol bwlai ba. Eko mwkhra rok se thokjak bwla, mwkhra se swnamjak sio tabuk le. Hinwi mane ama mwnwio. Koiphol bwlai gele gele jadi. Hwnkhe aro tabuk miya horo. Ang le da tei bajai maliya, dang nang phaibo nani yakung aibo nang. Bura masa phaikha. Aro sas kosto bariwi thwipaikha. Am pore hinkhe train accident wngwi borokni body se part part wngwi kwbangma part part wngwi thumwi se ma tongsi. Onek kirijak borok hospital o haini bagwi tongna bo nailiya na. Kisa kirima hai bo wngkha. Ang a bura thwi kwthwini mo khe kiriya do. Joto se kirima kosok kosok hinmani kirikha. Kosok kosok. Kosok thangma hai tukri tukri thumwi ma to sapigwi hinwi sa wngkha bo. Chuwak nungkhe. A bahan kosok kosok tang tokha. Sabjan tang kha. 300 teng se rijak phu. Tiprasa da? Wansa. Borok ma ma khosa pokto thwi rok je kono rok ta esen man mani. Hain so wansa miya. Borok hospital da? Hospital ni yo, o ICU. Je to khanya sisir maliya, o gari auto, o auto tanker. Ai, gari tanker mali lo he kobal kha. Ni nok kwthwini nang kanya sidi ang oro 200 taka ni bagwi ang hok tugui tongya. Hapa ang kwngwi kwthwi kari kwlang kha hinwi. Police bai sinjak ta. Abo khe rogi rok bai thaichuk rok, apple rok rawi fruit chalai tonglaikha. Mo rogi ek number, mo rogi helper. जब तक सांस चलेगी ना। Mo hwnkhe rogi bwta. Mo sabai thangya thanai? Bwsani tuition thangwi. Mo sabani sabani bukur. Ini. Chalai na, tabuk. Tabuk chalai. Bwsai kung tam. Apple chana. Apple chana, apple thok yang kha. Yummy, tasty. Mo kwtwi jat no, bujikha. Mar khen twi omo. Ba. Budi mo. Tai kwrwi khe da thaijo. Kirna khe di. Ang bula sawa. Mo, khalu. Nwng tamo se kuai chai mansa? 100 taka ni kuai khili jakha, o 2 din tongmani. O haino, haino ang tongmani, bukhuk chakok, kuai. Nini mwkhangni hamba khe kok hai mwkhang. Acha, kok hai agi kala buina ko bisa tuang kita, tak berkena dong kha, kok hai. Hei, ni mai kong. Nogo damni bora khlai lainai tini hinkhe video no naithok jakha hinkhe like kaisa khlai rwdi. Hinkhe chwng puila ono chini mogodam no sap sutra khlaina lainai, o bwstwng rok no khibi lai gra na phaidi. Chini mogodam sap sutra wngkha. Ulta rakhani abo ang kira di. Ang tei kira de. Iko man bla. Mano hake ma kira ba yak ni bara hake. Mo hai khe raina di, omo tei bahan mangkho do, nai tong di norok. Khe chwng tei ni phone chukha. Bisingni busunna nukjakha bla. Chini mogodam bwchwlwi swkraina baikha. Tabuk ang chini mogodam bwchwlwi swkraijakno twi kaham bai sunai. Waisa sukhe nongo moto tabuk se khugui nadrok ba. Suinakha. Chini mogodam bwchwlwi kaham khe twi bai suina kha ang tei waisa. Phaidi hinkhe chwng chini mogodam bwchwlwino tabuk kaham khe mixer machine o khe paste khlaina lainai. Charang nai no. Hingke ani baba bo mogodamni bora chanani bagwi naisingjak. Tam khlainai sa? Acha, nini khna exam tam sakha di baba? Tamo? Science. Science, good. Tini ni exam bahai wngkha baba ni? Good. Tini tam subject tongmani nini exam? Ako tamo subject tini? Bharat ni manwi rok. Buphang. Bharat ni buphang, Bharat ni mal mata, Bharat ni tok. Bharat ni hat tor ni. Bharat ha kotor ni. Oh, Bharat haktor ni. Bharat haktor ni. Ang phari phiran. Bharat haktor ni tamo sakha di? Buphang da. Animals rok siko. Ha? Animals rok. Wngko mal mata. Mal mata to. Mwsa. Sa. Tai? Wngko. Bharat haktor ni bana. Bana. Dal tham. Gap dal tham. Abo boda sini nangkha. Khum. Khum. Buphang. Bwthai. Khum bwthai se. Acha. Swi mankha na? Acha do. Bharat haktor ni khumni bumung tamo? Bharat haktor ni khumni bumung tamo? Chini Kokborok bai. Puila tin sori tamo kwlai. Bharat haktor ni. Khum. Khum chop. Khum? Chop. Chop ya. Khum chap. Chap, very good. Hingke Bharat, acha do. Bharat haktor ni buphang tamo? Bwrwi phang. Very good. Spelling sala do. BW. Bwrwi. RWI. Bwrwi phang. PHANG. Very good. Correct. Bharat haktor ni bwthai ni mung tamo? Thaichuk. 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 Spelling sala? THAI. Thai. CHUK. Correct, correct. Acha. Hingke chakhana nwng tini swimani. Acha. Hingke iko chwng puila sermani no hwnkha hwnkhe kari se mankha. Hingke tabuk last o khichonmani abo hwnkha hwnkhe tai kisa jorani ulo chwng kari nai ta. Hingke yang karai o aswk tongkho, tei serjak ya bo mosok tongkho. Ani baba test khainai te tabuk kaisa. Chai nai di. Chari. Bahai wngkha baba to thoka? Thokjak ani baba bo. Mogodamni. Mogodamni bora. Baba thokjak kha po. Current bo kwrwi andra gundra. Bo camera ni light bai se norokno phunugwi tongo. Bomo chagra si tong, chwng khe ayang tei baki kari kha hwnkhe chanai ta. Yang iko mo bo muna nai tongkha. Tei kisa colour ka khe kari mankha. Tabuk yang kari bam baikha. Tongo. Ro tongo le. Do not hurt, do not hurt them. Nare, nare. Ei Budrai. Ang serbai kha tabuk chasinai. Mar khe thogo haji. Nok bo mar khe swnam chadi. Ang nokno puila ni simi paithak jora ang processing phunukha. Bahai khe mogodam bora sernai. Belai kheno thogo. Hagira bunai. First class.